Athaithi kanisanĩ wa Good News Church of Africa, GNCA, Mbomanĩ, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, kwĩ ũmũnthĩ nĩmalasimĩka ũthaithĩa ũtee wa lelũ ĩtina wa kwĩthĩa ngeti ya kanisa woo yĩ mbingĩ na ĩkekĩwa kĩvwaũ kyaandĩkĩtwe "No trespass". Athaithi aa nĩmaelesya kana kĩĩ kĩtonya kwĩthĩwa kyumanĩte na ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩla kyakĩtwe kanisa vala methĩĩtwe maikusanĩsya na kanisa ũngĩ kwa ĩvinda yĩasa mũno. Kũngĩ nĩ kana athaithi ma ĩkanisa ya AIC Kaluluĩnĩ Matuu Yatta nĩmathaithĩa ungu wa mũtĩ nza wa ĩkanisa yĩu, maileana na ũtongoi ũla meũweta ta mũthũku kwa amwe ma atongoi evo mũi wa kĩnandũ na kwenda mũtavany'a ũla ũnanengiwe valũa wa kũthama athame kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Daniel Mwongela nĩ livota witũ kauntinĩ ya Masakũ. Kũtw'ĩka ene nthĩ aingĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩmetha maithi makanisanĩ me kĩvathũkany'o kũtwaĩĩsya ũthaithi. Vaa kanisanĩ wa GNCA wa Bomanĩ, Masakũ, maũndũ tiw'o meilye ĩtina wa athaithi asu kwĩthĩa kanisa wĩ mũvinge na ũkekĩwa kĩvwaũ kĩnene kya kwonany'a kana vau vaĩlĩte kwĩsĩlwa kana kwĩkalwa. Nĩkĩ malasimĩkĩa ũthaithĩa ũtee wa lelũ maiweta kana nĩvatonyeka ũũ ũketha wothotheewe nĩ ngusanĩsyo ila methĩĩtwe nasyo ĩũlũ wa kĩtheka kĩĩ na kanisa ũngĩ wa Full Gospel, vala ngusanĩsyo isu itumĩte ona metha na makoani kauta kotinĩ. Mimi ni pastor wa kanisa ya Good News Church of Africa, Bomani, Machakos, na leo tumekuja tukapata katika gate imefungwa, na kama waumini tulisimama nje, na kuna watu tuko na kesi na wao wa kanisa la Full Gospel. Hatujui la kufanya kwa sababu sisi tumeabudu hapa kuanzia 2007 hadi wa sasa, na hii kiwanja tumepewa 1974. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla maendee na ũkũlya yu silikalĩ ĩlikĩle katĩ na kũmatetheesya kũmina ngusanĩsyo ithi nĩ kenda maũndũ ma ũthaithi mavikĩe ũtwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte na vate kũlikĩla ũthaithi wa kĩla ũngĩ. Ni jambo la kuhuzunisha sana kana kwamba leo hatutaabudu. Tumejitayarisha, tumeingia kanisani, tunapata kibango. Tuna huzuni kana kwamba wenye tuna kesi na wao sasa hivi wanaabudu na sisi hapa tunataabika. Tungeuliza sababu wao wako na mahali pa kuabudia. Ingekuwa jambo la muhimu sana kama wangekubali nasi tuabudu. Tu kama kuna uwezekano venye tunaweza saidika kama GNCA Bomani, tusaidiwe. Juu kesi bado iko kotini na kumefungwa. Tumekaa hapa miaka mingi, hao tuko na kesi na wao hawajawahi abudu hata hapa mara moja. Wao walipewa uwanja mwingine. Sasa sijui huyu ni Mungu mgani ambaye tunaabudu, Mungu wa vita. Wao saa hii wanaomba, sisi hatuombi. Sijui ni nini. Wangekuja hata hapa wangefungua, pia tungeomba na wao. Haina shida, juu tunaabudu Mungu. Lakini sasa hii ya kufungia watu wasiabudu na wao wanaabudu, sioni ikileta picture mzuri. Kũngĩ nakw'o athaithi ma kanisa wa AIC Kaluluĩnĩ Matuu Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ namo malasimĩka ũthaithĩa ungu wa mũtĩ nza wa kanisa ũsu, maiteta ĩũlũ wa ũtongoi mũthũku wa kanisa ũũ, e ũmwe wa kĩnandũ wa kanisa yĩĩ, vala maendeea na ũweta kana mayĩsa ũlika kanisanĩ ũũ nginya vala mũthũkũmi ũsu wa Ngai na atongoi asu meĩsa kwĩveta ũtongoinĩ. Na inaenda kuharibika. Na tunakuwa hii kanisa ya Kaluluĩnĩ ni ya AIC. Hakuna AIC ingine. Na tunajua mambo ya AIC. Na tunajua utaratibu wa kanisa ya AIC. Kuja hapa hii Bishop, ukuje uone. Uone ashiriki yako na ashiriki ya Mungu. Kwa majina naitwa Dorcas Ndunge. Mimi ni mshirika wa Kaluluĩnĩ AIC, na tumekuja leo tukapata kuna askari na kuna viongozi wamekuja hapa, na sisi hatukuwa tunajua, na wangekuja, tunasikia wanasema wanataka tuongee na wao, na wangefuata ile protocol ya kuongea. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa GNCA Bomani, kaũntĩnĩ ya Masakũ.